Шупашкарта чаплӑ лару-тӑрура культура ҫулталӑкне уҫрӗҫ. Петӗр Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче вара халалласа пысӑк концерт лартрӗҫ. Сцена ҫинче тӗрлӗ халӑх пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Культура керменӗ ҫамрӑк ҫӑлтӑрсемшӗн тахҫанах чӑн-чӑн пултарулӑх лаҫҫи пулса тӑнӑ. Уява килекенсем валли кунта хулари искусство шкулӗсенче вӗренекенсем хӑйне евӗрлӗ курав та йӗркеленӗ. Кашни лаптӑкра ӗҫ вӗрет. Пӗрисем хутран илемлӗ япаласем касса кӑлараҫҫӗ, теприсем тӑмран савӑт тума вӗрентеҫҫӗ. Ҫакӑнтах пӗр-пӗрин сӑнне ӳкерекенсем те пур. Клоунсемпе шӳт ачисем уява килнисене култараҫҫӗ. Курава йӗркелекенсем юриех культура ҫулталӑкӗ пуҫланӑ ятпа хӑнасем умне чи лайӑх алӑ ӗҫӗсене кӑтартма шут тытнӑ. Шупашкар хулишӗн питӗ пысӑк хурав теме пулать. Мӗншӗн тесен кунта пӗтӗм культура, Шупашкарта пурӑнакан, Шупашкарта ӗҫлекен пӗтӗм культурӑна кунта кӑтартаҫҫӗ теме пултаратӑп. Уяв хӑнисем ҫак куравран аран татӑлчӗҫ. Сцена ҫинче юрӑ-кӗвӗ сасси илтӗнсен пурте культура керменӗн залне анчӗҫ. Концерт хӑйне евӗрлӗ йӗркепе пуҫланчӗ. Чи малтанах артистсем чӑваш халӑх юррисене шӑрантарчӗҫ тата пирӗн несӗлсен авалхи ташшисене ташларӗҫ. Чӑваш халӑхӗн пултарулӑхӗсӗр пуҫне сцена ҫинче тӗрлӗ халӑх юрри-ташши пулчӗ. Шупашкар хулинчи чи лайӑх артистсем искусствӑри тӗрлӗ жанрсене уҫса пачӗҫ. Кӗске калакансем, паллах, куракансене ыркӑмӑллӑх тата канлӗх темипе савӑнтарчӗҫ. Сӗрме купӑспа тата флейтӑпа калакансем илемлӗ кӗвӗсене янраттарса искусствӑн техӗмлӗхне уҫса пачӗҫ. Раҫҫейри халӑхсен культурисӗр пуҫне хальхи вӑхӑтра ют ҫӗршывсенчен килнӗ юрӑсемпе ташӑсем те сумлӑ вырӑнта. Куракансем ҫакӑн евӗр концертсене хапӑл тусах кӗтеҫҫӗ. Хула влаҫӗ ҫак концертпа ятарласа культура ҫулталӑкне уҫрӗ. Унсӑр пуҫне юратнӑ хуламӑр кӑҫал 545 ҫул тултарнӑ пирки те манмарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Рекимова, Евгений Анисимов.